Sir, ini nih misal World Indigenous Day. Ini kumulunggo je kumpu ekademi runok lawo. Palanya nih tanggung jonggo. Nenglo bobo hai nangjak aku tahu saya sayang ngergadi awni. Ang belai kitong thoka. As kitong thoka. Abo ani kungni koktai pai thango. Abo sani thangkai bono tamne sakang pula pro no ang hambai simari grana sini titi edisi hapang no askenai chatok. Tini luwa jimani. Hingga ani bukhato abo teu sama sanai aske tongthok abo tamni sanai bono rangsak urasa rujuri rimani saifano ang tini tongthokka tangle maba hayung hani busarokni salo जों दिनै कुकुबुइ अतिरफ्रा हानि बसांगै जों दिनै अ मोखांनो फुनुगै मानमानि जों तंथगै मानमानि अबनि साय तंथक खातुंमानि आनि बागै बेलाय मार्टिन दा Prasar uni je siri ruk sawu all indigenous dene ruk sawu nyo kisi chani ni kokthai bai khlai rusam tangsa bai khlai lukrong ni thang kolir gade aw rusab janai borok ba tomke saya suya to nagar de ang nagar sano ang nongni khoroksa sajala norongni bo phayung norongni ata wan sugui ano saya to nagar de ang rusabana Kusung kusung tirpura hani besar cini tiperasa orang sa jadu oh hani kena to kubui koto maro orang sa beseksi kena to mani jadu kusung kusung tonggui phanyai o tirpura hani besar sini tiperasa yakni kan kanai yakni tak borok kanai besekse mesang mani onai tongnai khapangni luku rongno joto tiperasa rongno susule wamani dingra sampai bari wo kaimani kumari soba joto rangsak tirpura hani sini tiprasa rongno khabai lok sawo ya paro hambai dini ni jora rogo tabung ni ojora rogo hairok taiko neng khoroksa ngai chati hai tirpura has ini khoroksa sini jak lai buma rosang musung bai je gedali tongjak or samung no kholoi neng tongoni bising tei lukorongno kok besar mung tom tongnai pachi lukorongno kok besar mung obono tongnai jeng obo no chini jeng khamok thaikrei tongkhai pal khai jeng samung ma tangnai pal hangkai sal jeng jetheni thangbo sini jeng pal khai tangkhai jenga samungno sakse jengbo obono ang kazana musung abosi hambai